Et voilà, donc j'ai fini mon collage, donc j'ai été obligé d'enlever l'isolant parce que ça passait pas, j'avais un problème de cote. Donc voilà, donc le fil monte dans le tube, donc c'est vraiment un tube en laiton, donc j'ai fait une soudure à l'intérieur. Donc là j'ai connecté les pinces croco, donc normalement si je mets un peu de jus, ça doit tourner. Voilà. Ça tournicote. Voilà. Bon, je vais faire mes mesures de vitesse bientôt.